U dubini blistavog mora, gdje bi svi očekivali tamu i samo prazno dno prekriveno pijeskom, zemljom, muljem i ništavilom, nalazi se dom sirene Medene, ali ništa od navedenog nije ni blizu istine. Dom od Medene nema ni mulja, ni tame. Oko nje se nalazi pijesak čist kao biser, koralji u svim bojama od najsvjetlije do najveselije boje. A života ima više nego dovoljno. Od malenih zvijezda koje svojom crvenom i narančastom bojom krase svaki kamen u moru, do velikih kitova koji plivaju iznad sirenine kućice. Tu su naravno i ribice, velike, malene i šarene, dupini, morski psi i još puno sireninih prijatelja. Hajde sada da vam ispričam nešto više o sireni. Naša sirena dobila je ime Medena od svojih morskih prijatelja, a da je upoznate isto to bi i vi pomislili. Na njenim usnama je uvijek smiješak, pomaže svima, čuva sva mora svijeta, uvijek se igra sa ribicama, a najpoznatija je po svom šarenom repu. Medena ima preko 100 ukrasa za svoj rep. Sve te ukrase bi joj donijeli prijatelji. Eto, baš neki dan kit joj je doneo kristale leda iz Sjevernog mora, a malo prije toga dupini su joj donijeli morske trave u svim bojama iz Koraljnog mora. Skoro svaki dan netko bi joj nešto donio. Nije to sve. Rakovi koji žive u moru, a mogu šetati po površini, donosili bi Medenoj posebne ukrase iz Lunarnog i Titanovog jezera. To su najbistrija jezera na cijelom svijetu. Sirena Medena znala je satima sjediti u koraljnom vrtu i praviti sebi ukrase za rep, narukvice i ogrlice. Dobro jutro, Medena, danas si baš uranila. Dobro jutro, Dupinko. Prva sunčeva zraka što je zaronila u more me je probudila, tako da sam odmah odlučila početi praviti ukrase za balončićin rođendan. A otkud ti tako rano? Dupinko još nije stigao ni odgovorit, morski pas Flekica je doplivao kao munja. Medena, brzo pomagaj! Dupinko, brzo, balončica je bolesna! Uspori, Flekice, objasni nam šta je bilo, kaže Medena. Malo pre sam otišao do ribice balončice, da joj odnesem ukrase za rođendan, što smo se dogovorili, ali kad sam došao ona je ležala u krevetu, kiše, kašlje i izlaze joj zeleni balončići na nos. Joj, Flekice, to je samo morska prehlada. Nije ništa strašno, nemoj se brinit, objasni Medena. Ali kako će imat rođendan prehlađena, upita Dupinko. Medena razmisli pa objasni prijateljima. Flekice, ti odnesi ukrase u Koraljni park i ukrasi zajedno sa Dupinkom, sve za proslavu, a poslije toga obavijestite sve da se proslava premješta u Koraljni park. A ja idem do rakova da ih zamolim da donesu lopočev list iz Titanovog jezera. To liječi sve prehlade i do proslave ribica balončica će biti kao nova. Na to Flekica i Dupinko otplivaju prema svom zadatku, a sirena Medena prema rakovima. Dobro jutro, prijatelji, glasno poviće sirena. O, dobro jutro, Medena, koje vode su tebe povele do nas? Upitaše rakovi znatiželjno. Treba mi vaša pomoć. Balončica ribica je prehlađena. Treba mi lopoč iz Titanovog jezera. Danas joj je rođendan i pripremamo joj proslavu. Ali džabe sve ako je bolesna, odgovori sirena. Nemaš brige, Medena, krećem odmah. Nemoj nigdje ići, sačekaj tu sa ostalim rakovima. Ja ću otići. Znam brzi prolaz, ali stane samo jedan rak, zato odo ja sam. Rak se okrene, odšeta do malene rupe, a onda se skupi i skoči. Iza njega je ostao samo uzburkan pijesak. Tako, još malo i tu sam. Rak brzo iskoči iz rupe i eto, već je u Titanovom jezeru. A onda stane pa pogleda oko sebe. Kako je ovdje sve lepo i blistavo. Vidi ti to morsko cvijeće, kako ponosno pokaziva svoje boje. A tek ovo kamenje toliko je čisto da nisam siguran jel prozirno ili ne, kaže rak pa se nasmije sam sebi. A evo i lopoča, samo kako da ga uberem.
Moja klješta nisu tako velika da ga mogu presjeći. Šta ću sad? Dobro jutro! Kako je rak to čuo, tako počne bježat. U pomoć, krokodil! Ne, stani, neću ti ja ništa. Ja sam jezerski krokodil, mi jedemo samo biljke. O, vidi ti to! Nisam ja to znao. Izvini što sam se uplašio, ali oni močvarski krokodili su strašni, odgovori rak. Na to nadoda krokodil, nisu oni strašni, samo su močvare prljave i jako mutne i teško im je vidjeti u vodi, pa umjesto da zagrizu cvijet, zagrizu slučajne prolaznike. Hvala ti na objašnjenju, odgovori rak. Da li ti treba pomoć? Ja ti mogu odgristi stabljike od lopoča. Moji krokodilski zubi su jaki i veliki. Može, to bi bilo super. Ako ti nije teško, da li možeš da mi odgrizeš i par jezerskih cvjetova? Moje prijateljici je danas rođendan, pa da joj poklonim, kaže rak. Naravno da mogu, ali kako ćeš to provući kroz taj mali tunel? Upita krokodil. E pa sad sam sve upropastio, nema šanse da stignem na vrijeme površinskim putem, kaže rak pa počne plakat. Rakovo plakanje krokodila je rastužilo, ali odmah mu je došla ideja. A šta kažeš na to da ja zovem mog tatu? On je najjači krokodil na svijetu i on može u 1 minuti proširiti tunel. Rak obriše suze i sa osmijehom većim nego ikada pođe za krokodilom, po njegovog tatu. Tata, meni i mom prijatelju treba pomoć. Jel možeš? Naravno, sine, da mogu. Mali krokodil i rak su sve u detalje objasnili tati krokodilu. I par minuta kasnije sirena i rakovi su ugledali iz one male rupe kako izlazi veliki nos i oštri zubi, a onda se u morskoj vodi digla prašina i nitko ništa nije vidio. Kada se voda raščistila, ispred sirene su stajala 2 krokodila i maleni rak. Vidi, sireno, doneo sam lopoč i buket cvijeća za balončicu, a ovo su moji novi prijatelji, ponosno uzviče rak. Jako mi je drago, ja sam sirena Medena i svi rakovi prijatelji su i moji, a mi prijatelji pripremamo rođendansku zabavu za balončicu. I vi ste pozvani, što nas je više, to će biti veselije. Žurno su svi krenuli u koraljni park, a sirena do balončice odmah joj je dala lopoč da pojede i balončica je ozdravila u sekundi. U koraljnom parku bilo je prijatelja svakakvih vrsta. Ribica balončica je imala najveću proslavu ikada. Od svakog je dobila poklone različitih veličina i boja, a među njima se našla i narukvica od sirene i rakov buket. Draga djeco, kada je vama netko bolestan i vi mu možete pomoći, mali znak ljubavi i prijateljstva svakome će dati snagu za borbu protiv bilo kakve bolesti.